Aluu, tikilluaritsi, tassa unaana takutilaaginnarniarlugu, soorlu immiussineq, saqqummersitsineq, rapperneq kisimi taakkua soorlu soqutigisatut ingerlannginnakkit, kisianni saniatigut K-valutaanut aningaasaliineq, tassa investerineq aamma taakkununnga pulajartuaarama, taava ulluni kingulliit TikTokimi nektarmatilik takullattaariarakku soorlu K-valutat, kuultit, sølvit, makkua dollarit, eurot, soorlu tamakkua qaqugukkut appassanersut, qaqugukkut naliiqqaffassanersut tassa takutittaramigit. Taava atuakkiaqqamik sananikuulluni taakkua pillugit. Taanna sivisulartorujussuarmik taava malinnaasarsimagami soorlu qaqugukkut nikissanersut, taava una assersuutigilaassavara. Aana atuakkiat ila pisiarinikuugakku The Perfect Graphic Analysis Guide, Nectar Books. Soorlu una takutilaassavara aana. Apparujussuarpoq naqqanaajuna qaffalaariarluni appaqqippoq, tassa aajukua marluk double bottom taasarpaat, taava una takutilaassavara. Double bottom. Aana, soorlu appariarluni aajuk naqqaniit marluk, taava nalinga qaffalluni. Aana, maani imatut takutillugu paasinarnerussaaq. Aana. Aana. Aajuku marluk taava qaffappoq. Taava marluupput, aappaa flagimik ateqarpoq. Takutilaassavara aana. Aana ila affala suli isikkoqarpoq, taava nalinga qaffapiluunerlu. Appapiluunerarluni double bottom qaffappoq, flag qaffappoq. Taava flagi una takutilaassavara. Taava qanorpara. Aana. Qaffariarluni apparput. Taanna soorlu qaffannerpaaffia, apparnerpaaffia, qaffannerpaaffia, soorlu taakkununnga ajoqutaralugit, taava isikkoqalerluni affalasoq, flag. Taanna nalinga qaffaruloorluni. Soorlu aana. Double bottom qaffappoq, flag qaffappoq. Taava ima paasillugu. Uku double bottom ilisarnarsippata pisissuunga. Qaffappat, nalinga qaffappat tuniniassavara. Uani una aatsaat malugilerakku flagimi. Uani missaani pisivunga taava pikani tunivara. Pikani taava kanani pisisimasuuguma pikani. Taava tuniniarlugit aningaasannanerusimassagaluarpunga. Kisianni uani aningaasannappungalu. Tassa taannaana takutilaaginnarniarlugu, Binance-imi ilaasortaavunga, tassani kryptovalutanut aningaasaliisarpunga, tassa kryptovalutanut pisisarpunga, taava soorlu apparnerpaarfissaanut pisiguma qaffappata tuniniarlugit. Tassa taamatut aningaasarsiortarpunga, kisianni ilaasortanngorsinnaavutit, akeqanngilaq. Taava tassaniippoq Binance-imi Visa-kortimik nassitsisinnaavutit kryptovalutamik imallit. Taava kisianni una eqqaalaassavara taanna Binance-imi ilaasortanngulerlutit aningaasaliisarniaruit illit nammineq akisussaaffigivat aningaasat uanga pisuutissanngilarma, Nectar pisuutissanngilat. Illit nammineq akisussaaffigissavat. Taavalu TikTokimi Nectar malinnaaviginiariuk. Nectarimiippoq, tassa TikTokimiippoq Nectari, taanna videomi ikkussillattarnikuuvoq. Videomi ikkussaat tamatiguuvissuaq eqquuttarpoq qaqugu appassanersoq, qaqugu qaffassanersoq, taava tupinalaartorujuk. Taava misilillugu tassa una atuakkiaq pisiarinikuugakku akisuallaanngilaq, taava taanna ajoqutaralugu tassa aningaasarsiullattaarnikuuvunga. Tassa soqutigigukku, Binancemi ilaasortanngoriarlutit, tassa una linkia, Binance linkia kommentarimi ikkukkumaarpara. Binancemi ilaasortanngorneq akeqanngilaq, takannarusukkukku kisianni illit nammineq taakku aningaasaatitit akisussaaffigivit illerpiaq nammineq. Qujanaq malinnaagavit. Bye.